Allahu Akbar. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhrajal mar'a faj'alahu ghutha'an ahwa. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه
فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله
الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. يا قائما بصعيد الخطيب على المنبر من عيد الفطر رحمكم الله. يا قائما بصعيد الخطيب على المنبر من عيد الفطر رحمكم الله. يا قائما بصعيد الخطيب على المنبر من عيد الفطر رحمكم الله. إن الله يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فإذا صعد الخطيب على المنبر فلا تتكلم ومن يتكلم أحدكم فقد لغى ومن لغى فلا ثواب له كاملا. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. استغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر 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 الله أكبر
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فيا أيها المسلمون رحمكم الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون وقال تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال أيضا ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون صدق الله العظيم واعلموا أن يومكم هذا يوم عظيم وعيد كريم أحل الله لكم فيه الطعام وحرم عليكم فيه الصيام وهو يوم التسبيح وتحميد وتهليل وتعظيم وتمجيد فسبحوا ربكم فيه وعظموه وتوبوا إلى الله واستغفروه الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد معاشر المسلمين والmuslimat wazumaratil mu'minina wal mu'minat sidang salat Idul Fitri rahimakumullah. Melalui kesempatan yang mulia ini seiring dengan memancarnya sinar mentari pagi sebagai wujud kebesaran ilahi dan dalam suasana ibadah yang penuh sakral dan khidmat ini, mari bersama-sama kita memanjatkan puja-puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas segala karunia, rahmat dan nikmatnya yang tak terhingga yang diberikan kepada kita semua, sehingga alhamdulillah kita dapat melaksanakan sholat Idul Fitri berjamaah setelah sebulan penuh kita melaksanakan puasa di bulan Ramadan yang penuh berkah. Kita berdoa semoga seluruh rangkaian amaliyah ibadah kita yang kita lakukan di bulan Ramadan hingga saat ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan disempurnakan segala kekurangan-kekurangannya dan dijadikan kita orang-orang yang bertakwa. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat beriring salam semoga selalu tercurah limpahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarganya, kepada para sahabatnya, dan kepada kita selaku umatnya yang mudah-mudahan istiqomah di dalam memegang teguh ajaran dan sunnahnya. Dan mudah-mudahan kelak kita semua yang hadir di tempat ini akan mendapatkan syafaatul uzmah beliau di yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Selanjutnya khatib berwasiat khususnya untuk diri khatib pribadi dan umumnya bagi kita semua. Marilah di dalam memasuki bulan Syawal ini kita senantiasa meningkatkan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala dalam arti melaksanakan segala perintahnya dan menjauhkan segala larangan-larangannya. Karena dengan bertakwalah kita akan memperoleh solusi dari setiap persoalan yang kita hadapi, dan dengan bertakwalah kita akan mendapatkan rizki dari arah yang tidak pernah kita sangka-sangka.
Dan marilah kita agungkan asma Allah dengan memperbanyak kalimat takbir, tahlil, tahmid dan tasbih di hari kemenangan Idul Fitri yang berbahagia ini. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar walillahil hamd. Hadirin hadirat jamaah salat Idul Fitri rahimakumullah. Sebagai ungkapan rasa syukur yang mendalam, menyongsong datangnya hari kemenangan dan bahagia dan penuh ampunan, gema takbir berkumandang di seluruh dunia. Sejak tenggelamnya matahari di kaki langit belahan barat akhir bulan Ramadan kemarin sore, bersamaan dengan hilir mudiknya kaum muslimin yang mengantarkan zakat fitrahnya, malam 1 Syawal terasa semarak dan syahdu oleh lantunan gema takbir dan tahmid. Sungguh besar terasa nikmat kemenangan setelah sebulan penuh kita menjalankan puasa di bulan Ramadan. Dan pada pagi hari 1 Syawal ini suasananya semakin semarak dan syahdu ketika kaum muslimin berbondong-bondong pergi ke masjid-masjid, musolah-musolah, bahkan ada juga yang ke tanah-tanah lapang untuk melaksanakan sholat Idul Fitri berjamaah. Kini nampaklah di hadapan kita wajah-wajah yang penuh kebahagiaan dan kegembiraan, bersatu dan berkumpul untuk tujuan yang sama, yakni sujud di hadapan Allah Subhanahu wa taala sebagai ungkapan rasa syukur atas segala nikmat dan karunia-Nya serta hari raya Idul Fitri. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar walillahil hamd. Hadirin hadirat jamaah salat Idul Fitri yang berbahagia. Hari yang mulia ini adalah hari kemenangan bagi kita kaum muslimin. Setelah sebulan penuh melakukan jihad besar, yakni bertempur melawan musuh yang selalu melekat dan mengintai pada diri manusia, yang tidak lain musuh tersebut adalah hawa nafsu manusia itu sendiri yang selalu ingin menyeret manusia berbuat kemaksiatan dan dosa hingga akhirnya masuk ke dalam api neraka. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar walillahil hamd. Hadirin hadirat jamaah salat Idul Fitri rahimakumullah. Selama 1 bulan penuh pada siang hari di bulan Ramadan kita semua menahan diri dari makan, minum dan segala yang membatalkan puasa. Dan pada malam harinya kita laksanakan sholat tarawih berjamaah, tadarus Al-Quran, i'tikaf, berzikir, memperbanyak sodakoh dan infak. Bahkan di akhir Ramadan kita keluarkan zakat kita, baik zakat fitrah kita maupun zakat mal kita. Dan kini tibalah saatnya bagi kita untuk merayakan hari kemenangan kita. Dan seluruh umat Islam saat ini merayakan hari kemenangannya sebagai wujud atas nikmat Allah Subhanahu wa taala serta kemenangan yang didasarkan dengan keimanan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar walillahil hamd. Hadirin hadirat jamaah salat Idul Fitri rahimakumullah. Berjuang melawan hawa nafsu dan mengendalikannya selama 1 bulan penuh bukanlah pekerjaan yang ringan. Itulah sebabnya prestasi pencapaian pengendalian hawa nafsu tersebut mendapat penghargaan yang setinggi-tingginya dari Allah Subhanahu wa taala, yaitu berupa surga. Hal ini sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran surah An-Naziyat ayat 40 sampai dengan 41. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa fa innal jannata hiyal ma'wa. Dan adapun orang-orang yang takut akan kebesaran Tuhannya dan menahan diri dari keinginan hawa nafsunya, maka sesungguhnya surgalah tempat tinggalnya. Sementara orang-orang yang tidak dapat mengendalikan hawa nafsunya, hidupnya selalu diperbudak hawa nafsunya sendiri, maka kelak
akan menempati tempat yang paling hina, yaitu masuk ke dalam api neraka. Hal ini sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an surah An-Nazi'at ayat 37 sampai dengan 39. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Fa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya fa innal jahima hiyal ma'wa. Maka adapun orang-orang yang melampaui batas dan lebih condong kepada kehidupan dunia, maka sesungguhnya nerakalah tempat tinggalnya. Na'udzubillah tsumma na'udzubillah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Hadirin hadirat jamaah salat Idul Fitri rahimakumullah. Pada hari ini kita tengah merayakan hari kemenangan kita, yakni hari raya Idul Fitri. Seorang ulama ahli hadis yang bernama Al-Imam Zakiyuddin Abdul Azim bin Abdul Quwa Al-Munziri memberikan contoh bagaimana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merayakan hari raya Idul Fitri. Kata beliau adalah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam senang dan gembira menyambut hari raya Idul Fitri dengan perasaan gembira dan sikap penuh sukacita. Akan tetapi di samping itu beliau tetap melaksanakan taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Padahal beliau adalah orang yang maksum, terpelihara dari perbuatan dosa dan kesalahan, dan telah mendapatkan jaminan surganya Allah Subhanahu wa taala. Namun beliau tetap melakukan taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Di samping itu dia juga suka mendamaikan orang-orang yang bermusuhan, menolong orang-orang yang teraniaya, melaksanakan silaturahmi, berbuat kebaikan kepada fakir miskin, dan mengunjungi kaum kerabat. Itulah yang dilakukan baginda Rasulullah SAW di dalam merayakan hari raya Idul Fitri. Dan adapun kegembiraan beliau lantaran karena beliau telah berhasil melawan hawa nafsu, melaksanakan perintah Allah, yaitu menjalankan ibadah puasa di bulan Ramadan. Dan yang paling menggembirakan beliau bahwasanya pada hari raya Idul Fitri umatnya pada hari ini diampuni dosa-dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala seperti bayi yang baru dilahirkan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Hadirin hadirat jamaah salat Idul Fitri rahimakumullah. Sebagai peringatan pada kita semua bahwa kegembiraan itu tidak bisa kita ukur dengan kacamata budaya. Gembira bukan berarti hura-hura atau berfoya-foya. Memasuki Idul Fitri bukan berarti merdeka. Karena selama Ramadan merasa dikekang, tidak boleh begini begitu. Lantas keluar dari Ramadan seperti kuda yang lepas dari kekangnya. Kegembiraan menyambut Idul Fitri hendaklah seperti apa yang dicontohkan oleh baginda Rasulullah SAW, harus tetap dalam kendali tobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi meski gembira, kita harus waspada, jangan sampai jor-joran berbuat sesuka hati. Masih banyak kita perhatikan di masyarakat kita, di mana adat atau tradisi dibesar-besarkan, sementara ibadah ditinggalkan. Lebaran masih 10 hari lagi, namun orang-orang sudah sibuk menyerbu pasar untuk membeli baju baru, celana baru, sepatu baru, bahkan rumah pun dicat baru. Seolah-olah Lebaran itu identik dengan pengeluaran. Idul Fitri seolah-olah dijadikan ajang untuk melampiaskan hawa nafsu yang selama ini terpendam melalui ibadah puasa Ramadan. Yang pada akhirnya latihan mengendalikan hawa nafsu tersebut harus berakhir pada pengumbaran hasrat kebendaan yang berlebihan. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahilham. Hadirin hadirat jamaah salat Idul Fitri rahimakumullah. Selanjutnya marilah kita renungkan sebuah pesan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dalam sebuah hadis yang bersumber dari Wahab bin Munabbih. Kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, Inna iblis alaihi la'nah yasihu fi kulli yaumi aidin fayajtami'u ahluhu indahu fayaquluna ya sayyidana man aghdabaka inna nukassiruhu fayaqulu la syai'a walakinna Allah qad ghafara li hadhihi al-ummah fi hadzal yaum. Yang artinya sesungguhnya iblis laknatullah berteriak keras setiap hari raya Idul Fitri. Maka berkumpullah para prajuritnya di sisinya lalu bertanya, wahai paduka, siapakah yang telah membuat engkau begitu murka? Sungguh akan kami hancurkan. Lalu iblis berkata, bukan siapa-siapa. Akan tetapi pada hari raya Idul Fitri ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala telah mengampuni dosa-dosa umat Nabi Muhammad. Fa'alaikum an tashghaluhum bil ladzati wasyahawati wasyurbil khamri hatta yabghadahumullah. Kemudian iblis memerintahkan kepada prajuritnya, sibukkanlah mereka dengan berbagai kelezatan dan kenikmatan serta timbulkan nafsu syahwat kepada mereka dengan meminum minuman keras sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala murka kepada mereka. Itulah iblis sedemikian kesal jika kita berada di hari raya Idul Fitri ini, karena Allah telah mengampuni dosa-dosa kita. Yang merasa usahanya selama ini sia-sia, yang telah berusaha menggoda dan menjerumuskan manusia untuk masuk ke dalam neraka, tetapi di hari raya Idul Fitri ini Allah ampunkan dosa-dosa mereka. Maka untuk kehati-hatian kita, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berpesan, ijtahidu yaumal fitri fis sadaqati wa amalil khairi wal birri minas salati waz zakati wat tasbihi wat tahlil fa innahu al yawma alladhi yaghfirullahu ta'ala fihi dhunubakum wa yastajibu du'aakum wa yanzuru ilaikum birrahmah. Yang artinya, bersungguh-sungguhlah kalian di dalam merayakan hari raya Idul Fitri dengan memperbanyak sedekah dan amal-amal soleh lainnya. Seperti sholat sunnah, tidak lupa mengeluarkan zakat fitrahnya, memperbanyak tasbih dan tahlil. Karena sesungguhnya pada hari ini Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni dosa-dosa kita, mengijabah doa-doa kita, dan memandang kita dengan pandangan rahmat atau penuh kasih sayang. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahilham. Hadirin hadirat jamaah salat Idul Fitri rahimakumullah. Yang terakhir, marilah kita gunakan sebaik-baiknya momentum Idul Fitri ini yang penuh berkah dan ampunan ini untuk bersilaturahmi, bersimpu di keharibaan kedua orang tua, mengunjungi sanak kerabat, sahabat dan handai tolan untuk saling memaafkan dan mendoakan. Karena sebagai makhluk sosial yang selalu berinteraksi dengan sesama manusia, maka sadar ataupun tidak, kita pasti pernah melakukan kekhilafan dan kelalaian. Bahkan mungkin dengan sengaja kita lakukan kesalahan kepada sesama manusia. Maka pada momen Idul Fitri inilah saatnya untuk kita saling memaafkan dan saling mendoakan semoga ibadah puasa kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan saking pentingnya silaturahmi ini, sampai-sampai baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berpesan kepada kita semua dalam sebuah hadis riwayat Bukhari dan Muslim dari Anas bin Malik radhiyallahu an, kata Rasulullah, la taqata'u wa la tadabaru wa la tabaghadu wa la tahasadu wa kunu ibadallahi ikhwana
la yahillu li muslimin ayyahjura akhahu fawqa salatin atau kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Janganlah kalian memutuskan tali silaturahim. Janganlah kalian saling membelakangi. Janganlah kalian saling hasud dengki. Janganlah kalian saling membenci. Jadilah kalian hamba-hamba Allah yang bersaudara. Dan tidak halal bagi seorang muslim untuk tidak bertegur sapa kepada saudaranya sesama muslim sampai dengan 3 hari. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Hadirin hadirat jamaah salat Idul Fitri rahimakumullah. Demikianlah khutbah Idul Fitri yang dapat khatib sampaikan melalui kesempatan yang mulia ini. Mudah-mudahan dengan puasa Ramadan dan Idul Fitri ini kita benar-benar telah kembali kepada hakikat kemanusiaan dan fitrah keaslian kita sebagai manusia yang suci dan mulia. Sebagai makhluk pilihan Allah, pengemban amanah di muka bumi, sehingga akhirnya kelak kita bisa meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Ja'alanallah wa iyyakum minal faizin al aminin wa adkhalana wa iyyakum fi ibadihi salihin wa qur rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira. Walhamdulillahi katsira. Wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi أمرنا بالاتحاد والاعتصام بحبل الله المتين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إياه نعبد وإياه نستعين وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم والرسول العظيم سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله ما استطعتم وسارعوا إلى مغفرة رب العالمين واعلموا أن الله تعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة المسبحة بقدسه وقال تعالى ولم يزل قائلا عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وارض اللهم على 4 الخلفاء الراشدين ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة والتابعين والتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات يا كافي المهمات يا شافي الأمراض يا دافي البليات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأهلك الكفرة والمشركين اللهم سلمنا الإسلام والمسلمين في فلسطين وأهلك الكفرة والمشركين اللهم اصرف عنا وارفع عنا وادفع عنا الغلاء والبلاء والوباء والفحشاء والمنكر والسيوف والمختلفة والشدائد والمحن ما ظهر منها
وما بطن من بلدنا إندونيسيا خاصة ومن بلدان المسلمين عامة إنك على كل شيء قدير ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ودعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته